tas na. Nyuam qhuav sawv ntxov no, yuav nrog cov kwv peb sawv daws mus Noob Xas na, mus saib qhov av na. Tam no yog 4 moos tawm xwb, 4 moos 5 moos tshuav los yog. Lub kab na, lub kab thiab mus Nyab Lwj peb mus Noob Xas na. Tib co ntsoov ntsoov xwb. No yog kwv Nti na, kwv Nti peb, kwv npaj peb mus Noob Xas na. Nej sib cog nrog peb mus, tam no qhov yog 5 moos tshuav xwb. Yuav mus noj tshais pem Noob Xas mus saib qhov av pem na. Peb sib caum mus kiag seb ib pliag peb mus txog pem seb ho tas li cas. Peb plaub leeg mus kiag, tus twg los tus nkees nkees xwb, nag hmo pw lig. Tus kwv no tseem nkees kawg kiag na, kuv cia nws ua xu fawm no kom nag hmo pw ntxov tab sis mas pw tsis laib ntxov li thiab. Los mus Nyab Lwj. Peb sib cog mus ke na. Sawv kiag mus na, tsaus ntuj nti thiab cov no na. Peb sawv kev mus hauv Vias no mus kiag na. Peb txoj pem tsawg moo tam no kev phem thiab lawm tab tom kho kev nram thaj npov. Tsis paub tias seb mus ntawm nram seb puas qeeb. Tawm ntawm tas mis xais tuaj mus lawm. Zoo li tag kis no ntuj yuav los nag thiab. Tam no ntshe ntxov, tau muab tsheb khiav lawm. Twb yog txog 5 moo no thiab tab sis no lawm sawv ntxov lawm tsis tau muab tsheb. Tsheb thauj kib nyiab ub, tsheb thauj kib nyiab no ub lwm ntxov mus no ntag. Tsis yog neeg tub nkeeg, khaws kib nyiab los yuav tsum quaj thiaj tau noj na tsoom kwv tij tsoom yim kiag. Yim ua txoj hauj lwm phem mas yim nquag. Tsis tau muaj tsheb li cov no. Hnub no yog vas thib 8 os. 8 xwb. Vas thib 8 xwb peb tuaj mus Noob Xas ntag, peb sib cog mus kiag na, peb plaub kwv tij na. Peb plaub kwv tij peb tuaj mus saib qhov av me me loj zog xib teg puag pem Noob Xas. Txoj fais dej ntawm na. Ntxov no tas luaj tam sim tuaj zov lawm thiab ntxov npaum li no na. Mus ne. Siab ntev tos na. Li ntawd. Kev loj lawm thiab ne. Peb lais nyuam qhuav cuaj ces ib nyuag lais tas koj los. Cuaj puag sab tid xwb, cuaj cuaj. Tseem muaj tas luaj tib si thiab. Ntxov mus no tas luaj los nquag kawg kiag thiab ua lwm ntxov kawg kiag. Tsaus ntuj thiab tsis pom dab tsi li. Twb tuaj tau muaj ib xuab moos kiag na, twb tsis tau txog nram choj Naj Naj ne, pob nram Pab Laij los yog dab tsi nrad na. Mus tau txog neeg ces, Maum Nyaj Lwj na, nej tias nej xav hnov Maum Nyaj Lwj hais lus li, hais peb lus rau lawv saib, tawm chim tas los lawv tias koj tsis hais lus li, lawv tsis tshua ntseeg tias puas yog koj no. Qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg. Tus ntawm no yog tus Maum Nyaj Lwj, kuv tus noob xais na tus no. Peb yuav tuaj mus Noob Xas, peb tuaj mus ua ke na. Pom kev tsawv na, peb twb tuaj txog rau pob nram tag kev no. Tus no yog Luj Kab no na. Nej tias ob daim khiv tau los nej tias tsis pom Luj Kab li. Tsam ib pliag tsis yog Luj Kab thiab. Lub kab hais ob lo lus rau koj cov FC caum koj no xwb. Nyob zoo na. Kab zoo li no. Coj aib Pob Tsuas nkawd mus sab av nyob rau Loob Xas na. Tus tij laug lub kab mus na. Ntawm no yog tus kwv na. Tus kwv no ces tsis tau muaj dab tsi ua ces mus qhov twg yeej muab yuam tsav tsheb tas li xwb. Lub kab sab dhau lawm mus ncig ntuj dhau ces muab yuam tsav tsheb tas li xwb na. Peb twb tuaj deb kawg li thiab na, twb tuaj tau ib xuab moos no tab sis kuj tsis tau txog rau qhov twg li thiab. Sib cog nrog peb mus na, nrog peb mus rau pem Loob Xas seb peb txog pem ho tas li cas thiab. Mus saib lawv cov av saib zoo cas. Lawv muaj ib qho av nyob rau pem, yog teb xwb tsis yog av nyob, rau pem hav zoov xwb. Peb mus saib lawv cov av teb pem seb ho puas zoo yuav. Yog zoo ces yuav yuav ib qho los ua teb no na. Kawm ntawv tas ces yuav rov qab npaj ua teb dua. Sab kawg thiab. Zoo na tsoom phooj ywg na, yog tias leej twg muaj nyiaj lub xyoo no na yom, los kiag rau xyoo no ces nyiaj Nplog nws poob nqis na. Yog leej twg muaj nyiaj ces koj tsis rho siv tawm, yog koj tsis rho siv tawm ces poob peev na. Cov ua luam es lawv siv nyiaj kij los ua luam na yom, ces yog poob peev noj tshaj plaws xyoo no na yom. Tiam sis mas cov uas has lais daib, laib los yog nyiaj dollar ces nws zoo qhov hais tias cov nyiaj kij no poob nqis ces yom, nyob rau tej khej noj, nyob rau cov khej uas nyob rau sab nraud me ntsis na, khej noj zoo me ntsis na yom, ces cov av nws tseem nyob tus nqi qub, nws tseem nyob tus nqi nyiaj kij qub yom. Tiam sis mas cov lej nyiaj dollar nws nce siab heev ces nws laib kam nplai qhov no na, yog koj yuav cov av tus nqi nws tseem nyob qub thiab txawm yog nce zog 20 tawm lab tej los koj yeej tseem laib kam nplai ub qees na, vim rau qhov hais tias lej nyiaj dollar xyoo no ces nws nce kiag 70% li yom. Thaum uas tsaib no thaum lub 10 hli los txog rau tam sim no xwb na twb nce 70 80% nkaus na yom. Cov nyiaj dollar nws nce, yog tias nce nto 100% ces thaum no ces nyiaj Nplog ces poob nqis heev na. Cov av nyob rau yav tej toj siab ces koj yuav ces, yog koj yuav lub caij no ces laib kam nplai tshaj plaws na. Tab sis mas yog tias koj cov nyiaj yog nyiaj kij xwb no mas koj yeej tsis laib kam nplai thiab, rau qhov tias koj yeej khwv laib nyiaj kij pob tib ne yom. Tab sis yog leej twg muaj nyiaj dollar ces muab pauv yuav lub caij no ces laib kam nplai tshaj plaws na. Tab sis thiab nyiaj dollar mas yeej tas li xav xwb mas tej zaum yuav tsis poob nqi sai no thiab. Txawm yog tias yuav nres los nws yuav nyob tus nqi no pais ntev os. Ces yuav lub caij no, yog tias nej tsis yuav es tom qab lawv cov nyob kheej noj lawv paub tias nyiaj dollar nce qis lawv nce lawv cov av xyaw thiab ces no ntev mus ces tej zaum lawv yuav nce xyaw nce xyaw nce ntxiv thiab nce raws nyiaj npaj nyiaj dollar thiab thaum no yuav tsis laib. Yog yuav lub caij no ces laib kam nplai tshaj plaws. Ho leej twg ua luam yeej hais ncaj tias leej twg ua luam es xyoo no kiag ces yog tias ua nyiaj kij ces ncaj tias poob peev ntau, rau qhov tias cov lej nyiaj ntawd nws nce siab heev na. Ces koj muab laij percent ces yog koj laij tias ua luam ces tham ma das ib xyoos no kam nplai tam xus ces 10% yom, 10% ces yog 100 lab ces kam nplai 10 lab. Yog tias koj siv nyiaj ua luam na yom, tam mas nyiaj twb fawb yog 70 lab, 70 lab nkaus ne. Ces yog tias koj muaj nyiaj 100 lab ces koj poob mus li, koj poob peev tshaj, yog koj faj, piv txwv tias koj muaj nyiaj 100 lab koj faj thab nab qhas ces poob mus tshaj li ntawm 70 lab ntawd, poob mus tshaj li 70% ces poob ntau na. Nws txawm tsis cog, txawm thaj tsam li 30 lab ntawd mas koj poob mus 30 lab yog koj muaj nyiaj 100 lab ne faj thab nab qhas na. Ces qhov no yog qhov txaus ntshai ntawm cov neeg muaj nyiaj ntau es tsis paub muab loo thiab na yom, thiab yog koj tsis siv tawm na nws zoo ntawd. Ho yog koj muaj yuav kub los puas yuav av cia no mas nws tsis poob peev, nws tseem nyob tus nqi qub thiab. Tej txhia lawv kuj xav tias yuav kub kam nplai tab sis nws tsis yog kam nplai, nws nyob tus nqi qub xwb. Kub mas nws nce qi qeeb qeeb tab sis mas nyiaj fawb ces nws thiaj nce siab no tab sis nws tsis yog nce ho nws yog nyiaj poob nqi. Ces leej twg muaj nyiaj dollar thiab nyiaj lwm hom nyiaj ces koj yuav koj coj los loo peev yuav es av nyob rau khej noj ces koj tseem laib kam nplai siab heev. Ho yog koj yuav nyob rau nroog ces lawv laij ua nyiaj npaj thiab nyiaj dollar ces nws tsis laib thiab yom, tab sis hais ncaj tias yuav nyob rau khej noj ces lawv tseem muaj nyiaj kim xwb ces nws tseem laib kam nplais siab heev na. Ces yog yuav lub caij no ces laib kam nplais li no xwb, yog tias muaj nyiaj ces kav tsij maj loo thwm tas li kuv txoj kev xav. Qhov no yog ib qho kev qhia los ntawm Maum Nyaj Lwj na, yog nej cov nav loo thwm mas nej yeej nkag siab lawm thiab. Feem ntau yog ib txhia niam txiv laj mej pej xeem cov paub los yeej paub thiab ib txhia kuj tsis tau paub thiab yom. Ho nyob ntawm yog tias leej twg paub lawm los ua li cas los tau na, ho yog cov tsis tau paub. Qhov no yuav tab tom yuav mus rau tom txoj kev tuaj thaj ko hais tuaj tshwm na, kev tuaj thaj ko hais tuaj tshwm ces tshwm tom ntej zog tod. Yog nej cov tuaj tuaj ces nej yeej paub zoo tab sis lam tham qhia rau hauv no tsam ib txhia lawv ho nyob rau qab teb qaum teb tuaj txog thaj tsam no ho tsis paub yom. Tom ntej zog no ces muaj ib txoj kev tuaj pem uas xab hwb los yog kiag na, dhau na phe me ntsis xwb. Ces txoj kev no mas yog txoj kev lav uas tsis hla rau hauv nroog os. Ces nws raws tus taw roob, tus taw roob roob kub twm tim no na yom, nws raws tus taw roob loj puag tim no ces nws los nws tsis los hauv nroog ces raws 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 los mus txog kiag rau puag tom no ces tshwm rau tom no na. Mas txoj kev no yeej yog ib txoj kev lav uas neeg nyiam siv thiab lawv kuj pua yas zoo thiab na, pua yas zoo khiav los tsis muaj tsheb thiab. Yog leej twg tuaj sab uas qab teb yog tias tsis muaj phem tuaj rau hauv Vias es ho xav tias tej ncaj qha tuaj mus rau sab qaum teb los pom yog hais tias tuaj mus rau sab Vaj Vias tej ntawd xwb, mus rau qaum teb ces tuaj txoj no, lav txoj no ncaj na. Los pom yog tias tuaj mus rau puag pem Pas Tauv Loj Pas Tauv Tsib rau yom, ces lav txoj no mas ncaj heev li os. Yog tuaj hauv Vias no mus mas nkhaus mus rau puag tom Meeb Koob mas yog muab hais ces yog mus txoj ntawd mas txoj ntawd yuav ua ntej tshaj yam li ntshe ib xuab moos tej ntawd li thiab na. Mas txoj kev no yeej yog txoj kev uas lawv yeej ua zoo thiab rau tsheb khiav tab sis ho tsis tshua muaj tsheb khiav rau qhov nws tuaj ntug zog lawm. Tus taw roob no yog uas tus taw roob roob kub twm laug los kiag na. Roob kub twm mas puag pem peb zos ces laug los txog kiag rau ntawm no. Sawv dhau qhov no rau puag nram thaj npauv na, tias nram thaj npauv kiag ces yog lub roob kub twm tag nrho lub taw laug los xwb. Saib lub roob no, lub roob no yog lub roob los deb heev. Puag pem ub los. No mas lub roob no dav heev, lub roob no zoo no tab sis koj nce rau saud lub roob no tuaj yeem mus toj kiag rau sab Loob Xas tib si lawm. Nkhaus puag nram thaj npauv los rau sab Loob Xas rau roob kub twm, rau puag nraum tsib rau uas yog lub roob, yog tias leej twg tau mus txog rau sab tsib rau mas nej yeej, txoj kev no na yom, txoj kev kuv hais, nej yeej paub hais tias lub tsaj ntswm tsua uas xyov yog lawv hu li cas thiab yom, Phu Xaj nyob rau puag tim tsaj ntswm tsua. Ces lub roob no yeej luas tag nrho yog tib lub roob loj loj roob kub twm ces luas tag nrho saum no na. Qhov no lawv kho kev na, kev phem koj thiab ntuj nag nkos tag. Muaj ntau hauv qa hauv qa no ces txim ua av xej. Kuv thaij tod kuv hloov suab ces lawv koj sim lub M. A niam hlob. Twb siv iPhone muaj yeej tseem so. Kuv twb siv iPhone ne, kuv lub cas kuv tsis pom lub M. Xav paub xom cai si na. Qhov no lawv tab tom kho kev tshiab, ntu no nrad ces lawv kho kho kev li no. Tej ncua tej ncua ces mus ib sab no tas li. Txoj kev lawv kho ntev kawg los thiab yom. Txoj laib ne, nkaj thaum nej tuaj mus puag nrad lawv yeej kho los thaum nej tuaj mus thaum na. Nkawd xyov ua ntej yom. Txoj kev no lawv yuav kho cov tsheb loj no khiav heev dhau, kho kom haum cov tsheb loj no khiav. Tib cov tsheb thauj khoom khiav mus nram qab teb. Teeb cig tag nrho los. Teeb ces cig tag nrho ces yeej tseem tshiab li, xes zoo. Cov tsheb loj no xwb lawm qhov muag tab tuag ib txhia. Yam lub no tuag ob lub. Teeb ntau dhau ces pom teeb pawg lug tab sis tsis cig. Ub, tsheb tseem tiv thiab. Yog, nej laj tsis tau. Yog twb yuav ib lub ces yog twb tsam tsam ib ntus ces twb muaj muag ces twb yuav lub maij. Tab sis yog tseem nyoog tseem muaj muag li. Nws muaj phem nws yam. Mus Israel los xwb mas yuav laj ib lub lus laj li na. Yog mus Israel los laj ib lub lus laj no kav tsij khiav ntawd mus. Lus laj no ntshe ib yam lus dab no vim los yuav khiv tshaj. Yog li muaj cov no lawv yeej tsam tsam cov lus laj lawv xaj pem Suav tuaj no. Lawv xaj pem Suav tuaj ces phooj ywg na, twb tsis nto 50, 40 na. Txoj kev no yog lawv ua laib no dav thiab yom. Muaj cov khiav ntawd. Muaj ntawv lawm, muaj ntawv. Kev thawv rau. Qhov no twb tseem yog tias nyob rau txoj kev loj, yog tias tseem nkag rau kev thaj npaum thiab mas yog. Txoj kev thaj npaum ntawd tas no cov tsheb laj khiav heev rau Phoo Npiab kho tsis yeej li. Yog tias thaum cov tsheb Phoo Npiab kho khiav mas lawv kho tas li xwb. Yog thaum Phoo Npiab tas Phoo Npiab tso tseg mas txoj kev ntawd phem, yog tsheb laj no khiav. Kho kom loj. Tsheb laj khiav dhau yog poob qab ke dhau. Cov no yog cov niag thaij lawv cog ntau ntawm no yog dab tsi no, yog zoo yam txoob ntawm na. Puas yog cov txiv lawv ua, cov txiv lawv ua roj. Lawv cog ntau. Naj mas phwj los. Cov no thaij no lawv cog ntau kawg. Lawv xyov lawv ua lub npaum li xav tsi no tuaj ua tau tsev zoo tas no. Thaum ntej kuv pom zoo lawv ua ib qho chaw yog yuav yas no yog cas no xwb, ua lawv cia tuaj ua kiag lub tsev haib rau thaj no li thiab. Yog xyoo no yav pem zos zoo li cog nplej lig ua luaj los yog yeej pom qab tib ne, nplej teb na. Kuv yeej hu xwv tau tias lig yam rau qhov tha mab das mas, txawm yog tias nws ua ib kab ke txawm tsis ua ib kab ke los ua ib kab tas tsis ntev ces cog na, xyoo no cog nplej lig, nplej teb tau cog. Ntuj ntxoov li no tseem cog nplej thiaj qhav ntxoov no. Xyoo no cov Hmoob pem peb lawv ua teb rau sab twg na yog Npis? Lawv mus ua tom tas, cov Hmoob Yaj peb mus ua tom tag nrho thiab. Ib niam lawv tseem mus xov laj kab dab tsi, puag tom ib xyov lawv muab phem ua dab tsi na. Tom teb qos, ub Npis lub tas koj hais os, xeem peb lub puag tom laj zeb dub, xyov lawv xov dab tsi, xyov lawv xov txij li cas. Laj zeb dub puag pem Qha Ntxa. Hais cas puag pem kev mus Xav Phiab. Pem qhov muaj vaj ntxoog. Pem tau luag pem, txoj pem tsis txaus ntshai mus txoj kev laub kawg. Kev laub kawg kiag, kev laub kawg kiag. Ntxim muaj paj ntxoog yeej tsis yog ntxim, muaj kawg. Pab nroj no lawv pov pawg ne. Ub, tab sis yus tsis pom tab sis lawv yeej hais tias pom. Kev laub kawg ntawd cov pog laus los txog na no pom nyeej nyeej pem los ntag los txog na tsis pom. Kev laub kawg ntawd yog kev laub kawg ntawd tas los mas kuv thiaj rhiab, kuv txij thaum ib mus pem los ces kuv cia li rhiab yog. Yog txij thaum ntawd los ces lawv hais tej kwj ha mus cov pom pob zeb los ntshav thiab. Cov pem no kuv yeej tsis mus li. Kas npus, cuab zias, cuab hluas kais. No yuav txog kev ncaim na. Hla kiag tus choj sab tid yuav txog kev ncaim thaj npaum lawm. Tsis zoo kawg yog nej cov niam tais. Twb yog tam sim no ntev ntev tsis tuaj thiab, seb khiav nrho thaum seb sab hauv khiav mas kuv suav cov qhov taub no. Thaum tsis tau yuav poj niam cov qhov taub txhua lub. Suav lawm. Ub, cov muaj lub qhov taub tshiab no. Ncaim no npias. Tshiab tshwm ib pob. Txoj no txog kev ncaim kiag na. Noj fawm tod yom. Txog tom cov hab fawm ko nres peb noj fawm peb mus. Mas noj xav na. Seb nej xav mus noj pem. Yog ces mam mus noj pem lawm mas. Noj muaj kab. Vim saib cov hab no puas muaj qhov twg zoo. Ib yam kom mo tsawv, cov niam hlau nyuam qhuav rub mob. Lawv nqis mus saib kwv twb paub cov zoo rau koj no. Nqaj niag muaj tsis muaj tsis zoo thiab cov niag. Yuav ob lub txiv rau lawv thiab. Txog thaj npaum. Ub, tsw dej. Puas muaj tsis no? Pom kev kawg. Thoom neeg. ເຂົ້າກໍມີເດີ້ ມີອົບ ມີລາບ ມີກິນ ໝາກເງາະບໍ ແອັບເປີ້ນບໍ? ແອັບເປີ້ນໂລເທົ່າໃດ? ແອັບເປີ້ນ 25 ເງາະ 22 ຕົວນີ້ລະ ທະນາຄານ ຊາດ 12 ເປີເຊັນ ມາ ທະນາຄານ ແກ ຕອນເລີຍໝົດເລີຍ ທີ່ໄລ່ Tab sis mas yus, tab sis koj ntsuas ces 70 เปอร์เซ็นต์ thiab. Yog txog thaj npaum. Lawv mas lawv tsis yog piv rau nyiaj dollar ne, lawv piv rau thiab. Tso es thiab hnoos li hnoos xwb xyov yog mob kab mob covid lawm thiab los xyov yog icon los yog dab tsi li. Nyiaj Suav twb nrog peb nyob ntawd ne, nce seb qhov twg. Nyiaj Suav nce rau tsev. Tsheb laj ntau kawg, ib sij ntsib lub tsheb laj. Nyiaj dollar twb fawb, nyiaj dollar twb fawb twb tseem laib siab no. Yog muaj ib tug hu nyiaj Suav, tau muaj ib tug hu nyiaj dollar, tus hu nyiaj npaj. Yog dollar yog npaj, kuv thaj na khaj ces thaj na khaj dollar. Dollar, dollar. no yog dej, tus dej no yog dej Nab Lawm na, ntawm tus dej tob Nab Lawm. Dej Nab Lawm zoo no, ntws mus rau sab xis na no. Ub, sab laug koj ntws qhov twg? Los ua koj yuav tawm qhov twg? Koj yuav muaj chaw tawm, twb ntws qhov no hla rau nram, ntws no twb tawm rau nram kev tshuam me ntsis dhau nram hav ntawd. Nab Lawm no kiag txaus ntshai ntxim muaj kheb los yom. Kuv pom lawv tua ib tug kheb txaus ntshai tiag, neb pom tua lawv muab phais tus me nyuam nyob hauv, tua nyob yam saum choj no tua na, tus kheb pw paj paj no tua kheb mas nti haib tsis haib li thaum lawv muab phais mas hauv fev xwb. Xyov yog teb chaws twg yom tab sis ub loj sim no, tus me nyuam ntawd ntshe twb muaj 10 xyoo yom, nws maj nqos lawm. Tsis tau ntsoog thiab. Nyob tib tug cawv cawv, tej nws yeej ntxo tab sis mas nws tseem ua tus yog, ces lawv tso phom tua haib sim no. Tab kheb nws loj, thaum muab saib ntshe luaj twm. Kawg nqos li neeg kheej. No ces kev av lauj qhov tod. No pem ces yeej thawv li thawv no kom txog kiag rau Loob Xas thiab ne. Muaj tej ncua nce toj ces lawv thiaj pua ya me ua. Thawv dhau, pom dab tsi. Los puag pem Vias los txog rau qhov no 2 xuab moos kiag na, tam no yog 6 moos 40 tawm. 2 xuab moos kiag. Nraud tej zaum yuav yog thaj tsam 40 nas this tej thiab thiaj txog na. Yog muaj laij ces tej zaum yuav yog 3 xuab moos kiag pas, txawm tsis txog los tshuav me xwb. Qhov no pem kev phem kev tsiab ceev maj mam no. Hnub no los kuj los los nag thiab, peb taug kev los no twb pib los nag, xyov mus saib puas laib teb li os. Cov av pem nplua kawg yog. Ub, no tseem maub los tau pom kev. Nej tuaj pem zos tuaj tshwm no na. Ub, yog los tshwm no haib dhau. Lawv tuaj nram, yog thaum peb lub tsheb Hyundai los puas no yog, los puas kiag tag no los. Tuaj tshwm no cas nyaj rov qab ntag. Nyaj raws kev loj no puag pem. Nyaj qhov no ti pem dab phab kheb na. Ub, ib hnub puas txog. Tej tshiab no, no mas deb heev li os. Ntxeev li, siab dhau, qaij qaij mus tsis taus li, tsis kam los li, thauj qa xwb. Tej lawv thauj pas rwb yog qhov lawv kam thauj siab na. Saib tsheb pem ko thiab los. Ub, los tsis laib. Siab tiag tiag na tsheb no. Pom tas ces los tsa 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 thiab, xyov yuav cas thiaj mus txog Loob Xas thiab na qhov no pem. Tuaj txog na, tuaj txog Loob Xas na, tuaj txog Loob Xas no twb yog yuav txog 8 moos ne. Lig kawg nkaus li lawm. Deb kawg thiab, tuaj nas tuaj kev phem phem thiab tsheb coob coob ces maj mam. Yog nyob rau Loob Xais, nyob rau Npab Qhov Vas. No yog ze ze ntawm Xus Pus Thoo na. Txog no ces peb sawv daws cov npaj yuav mus pem teb, mus saib teb na. Loob Xais no mas kaj zoo kawg nkaus thiab. Pos huab nti tim no xwb roob no. Kuv txiv tsev na. No tseem ua tsis tau tiav no, tseem kom Nplog niaj hnub tuaj ua tsis tau tiav. Txog pem teb mam thaij rau sawv daws saib xyov zoo li cas.